Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni pen ei Kawlgam a dingin ah lotlayi ni i ngahna suahtakna pawi hi. Tua ahih manin Happy Independence Day ci-in ah zong hong nopsa ding. Suahtakna tawh kisai i et ciangin ah tuni Lai Siangtho masa sungah Pa Pasian i hong hilh thute pen eite in ah bangci banga thei thei ding cih tawh kisai-in, hih Johan in ah ki-itna i neih ding, note khat le khat na ki-it un ci-in ah khat le khat tungah itna lah nading nakpi takin hong hilhna Lai Siangtho masa sungah i thei hi. Tua khit ciangin ah hih Lungdamna Lai Siangtho sungah kisik kik ding cih thu le Topa Jesu i nasepnate, mite cinate a damsaknate, ahi zongin pumzawte damsakna, dawivei mite panin ah damsakna a piakna hihte i mu hi. Tuni Kawlgam i suahtakna a ngahna le i Lai Siangthote zong hong kituak mahmah hi. Suahtakna bang hangin kideih hiam cih leh mite khat le khat itna a kicing takin nei loin minam khat le minam khat kidona, kimuhdahna om in ah, hih colony ne chehte ci-in ah tuate in ah eite uk in ah sila bangin a kizat manin ah Kawlgam a makaite in ah tua hun laitak hih Bogyoke Aung San te ci ni, amaute in ah lungkim lo, suakta nuam, mite khutnuai ah om nuam lo ahih manin ah hong hanciam in ah tua mun santakah hih suahtakna ngah nadingin sisan naisan tampi bei in ah misi tampi om in tua tawh a kilei suahtakna kingah ahi hi. Hih suahtakna lam khat pan en lehang koi pan kipan masa hiam? Topa Jesu pan hong kipan masa hi. Christmas sungin ah Topa Jesu leitung hong paina, Pasian in a Tapa hong paisakna pen leitung mite dawimangpa khut sungah om in, dawimangpa i hencipna, dawimangpa i letcipna sungah om ahih manin amaute in Pasian lungkim takin phat thei lo, Pasian takpi thei cian lo ahih manin amah in ah a Tapa leitung hong paisak in, tua Topa Jesu hong pai ciangin ah Topa Jesu in ah suahtakna ngah nading hong hanciam in, na hong sem in, Calvary mual tungah si in ah, a sihna tawh, a sisan tawh hong leisak ciangin ah suahtakna a kingah pan hi a, tuni in ah ei Khristiante khempeuh in ah Topa Jesu i a piaksa a sisan hangin, a sihna tawh hong tatkhiatna hangin suahtakna a ngah. Pasian pen ei deih banga, ei lungkim banga Pasian i deihna tawh kituak a a phat thei i hi hi. Tua ahih manin ah nidang lai Topa Jesu hong pai ma in ah mite in ah Pasian a phat nop hang Pasian thei lo, phat thei lo. Pasian in bang deih hiam cih kamsangte in hong gen hangin ah kuaman um zo lo, telcian zo lo. Topa Jesu hong pai ciangin ah Pasian deihna bangin ah Pasian tungah biakpiakna kibawl thei. Tanglai-ate en lehang hih Egypt gam panin ah Kanaan gamah a taina, tua pan ah Pasian man a biak nop manin ah suahtakna deih in ah tua bangin a na taikhia hi a, tua panin amau i Pasian, Israel mite in eite Pasian, ei kiangah hong omkhawm Pasian ci-in ah Pasian deihna bangin a phat theihna, a biak theihna tua pen lotlayi ni, tua pen Topa Jesu in hong te eite hong pia masa ahi hi. Tua ahih manin ah i Kawlgam suahtak nadingin zong en lehang English-te khutnuai ahi zongin, Japan-te khutnuai ahi zongin tua bangin om in ah sila in om ciangin Bogyoke Aung San pan kipan gam uk kumpite in ah hih banga i om pen kikhangto thei lo hi ci-in ah hanciam in ah mi sila ut lo ahih manin suahtak nading hanciam in ah tua panin kum tampi sung zong hanciam kha ding hi. Tua a hanciamna tawh zong sihna thuak tampi om ding hi. Tua ahih manin ah hih lotlayi ni cih pen a mawkmawk hi lo a, sisan naisan tawh a kilei hi. Topa Jesu mahmah in zong mihingte in Pasian man a biak nadingin ah ama sisan hong buakkhiat, a sisan tawh hong lei mah bangin tu-in zong hih Kawlgam in ah suahtakna a ngah nadingin ah a nuntakna piakhia tampi tak om hi. Tuate a ding zong tuni in ah Missa biakpiakna i bawlsak hi. Tua ahih manin ah hih suahtakna i thupitna i tel khit ciangin ah bang hangin suahtakna deih i hi hiam? Nambat khatna, i Pasian man, Pasian in zong amah i tel ding hong ut ahih manin Pasian man biak theih nading, ei le ei ki-uk ding, ei deih banga planning bawl thei ding hi ta hi. Tua manin tu in ah democracy i deihna zong tua hi a, democracy a sit a man i ngah nadingin i hanciamna, tu laitakin ah zong hih kumpite in ah a hanciamna phatnopna tua ahi hi. Tua manin ah eite i lungsim mahmah zongah suahtakna deihna lungsim i nei ding hi. Suahtakna i neih kei leh, sila lungsim i neih leh, mite i planning nuai bek a om ding, ei le ei in ah bangmah ngaihsun thei lo ding, hong kisawl bang bek a sep theihna hi a, suahtakna ngahna in ah ei i khantoh nadinga nasep theihna hi hi. Ahi zongin suahtakna i cih ciang suakta ahih manin ut bangin a hoih lo sem ding cihna hi lo a, ei i sepnopna hoih sep nadinga suahtakna ahi hi. Topa Jesu in zong ei Khristiante a sisan tawh hong lei, amah a um mi khempeuh ah in suakta taka biak theihna cih pen ama deihna banga, Pasian deihna banga suakta taka na hoih sep theihna thupha pen Topa Jesu in eite hong pia hi. Tua ahih manin ah a leitung thu in ah en leng zong, လွတ်လပ်ရေး ni ci-in ah suahtakna ngah ing ci-in ah ei deih banga a hoih lo sep nading hi peuhmah lo hi. Na hoih sep nadinga suahtakna kingah hi cih nambat khat in ah i tel dingin ah hong deih ing. A nihna ah, eite in ah tu in ah Kawlgam zong suahtakna ngah khin, en bang planning nei. Tu in ah zong ei le ei ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး zong tampi a kideih le tampi a kingah hi ta. Nidang tawh kibang nawn lo in ah i gam zong khangto in suahtakna tampi a kingah hi ta. Tua ahih manin ah suahtakna na ngahna sungah bang sem ding cih ei le ei planning i neih kul hi. Ei le ei in ah i sep ding i gelkholh kul a, tun bang sem ding, tu zah kum bang ciang bang suak ding, bang ci ding cih tua gelkholhna tawh i neih ciang bekin ah tua suahtakna i ngahna pen a nuntakpih thei ding i hi hi. Suahtakna i ngah ma in ah ei le ei i sep ding i bawl ding en gelkholh theihna nei lo i hih manin mite sawl bangbang bekin ah a kisem hi a, tu in a cih le tu, ding in a cih le ding in ah, nidang lai in ah galkap kumpi hun lai in zong sawl bangbang, hausa upate le a thet a ming ci-in ah, tua bangin ah khuasung mite uk in ah a deih bangin ah hi in ah, khuasung mite in bangmah sem ngam lo, launa bekbek tawh kidim hi. Suahtakna i cih ciang launa lungsim om nawn lo, bang sem leng khangto ding, bang sem leng mipi ading nopsakna om ding cih ngaihsutna tawh ei i khantoh nadingah ei le ei suakta taka planning neih theihna ahi hi. Tua ahih manin ah kong it ute naute, tuni in ah eite khat ciat khat ciat in i nasep nadingin ah suahtakna i ngah takpi hiam, planning i nei hiam cih ngaihsut kul ding hi. Suahtakna ngah khin na piangin sep le bawl ding nei lo, thadah bang sem ding cih thei lo in i om om leh suahtakna tawh a kilawmna, a kituak nai lo i hi ding hi. Tu in ah zong hih gam khantoh nading ei, i Zogam, i Khamtung gam mahmah nangawn ah en ni. Me kipian kitel in ah ko party in ngah le ung tua bang tua bang sem ding cih amaute in ah kamciam a pia sitset hi in ah, tuate in ah zong a sep takpi zawh nading en thu i ngetsak ding kul a. Tua bang a sepna eite in zong ko kiangah hih bang hong sem un cih i nget theih ding zong kisam a. Suahtakna, gam mi hihna, suahtakna ngah cih ciangin ah ei i ngah ding a kilawmte zong i ngah theih nadingin ah i theih masak kul hi. Bang ngah ding, bang thei ding, tua ahih manin ah i theih khit ciangin ah eite in ah tua i ngahnate a manphatna a zang thei ding i pan hi. Tu in ah ei le ei in ah i khua i puah theih nading, i gam i puah theih nading, miuh i puah theih nading, i pumpi, i innkuan sung, i bangkua sung i sep i bawl dingte, ei i suahtakna ngah cih ciangin ah mite i ukna nuai bekah om nawn lo in ah, thongkia bangin an hong kipiak bek ciang a ne hi nawn loin, ei i khut tawh sem ding, i khuak tawh ngaihsun ding, sem ding, khangtosak ding, tua dinga suahtakna ngah khit ciang a kiam suksuk nai loin khantoh nading cihna hi. Tua ahih manin ah eite in ah i upnate zongah i khantohsak ding, Pasian thu a theihhuaite zong i theih nading, i kan nading pen tua pen suahtakna hi. Leitung thu zongah i nuntak nading, pilna siamna i ngah nading, i cidam nading, i sep theihna planning i neihna pen suahtakna hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni Kawlgamah suahtakna a ngahna pawi i bawl ni, i lungdam ni, ei le ei in ah bang sem ding cih Kawlgam kumpite in ah geelna a neih theih ni, လွတ်လပ်ရေး ni i cihna tua hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in zong i lungsim mahmah suaktasakin, i innkuan sung, i bangkua sung, i omna munah suakta sem bang sem ding, ken bang sem ding, ko innkuan in bang sem ding, hih i khua ah, i gam ah, i omna munah bang sem leng mipi khangto ding cih khantoh nading tawh kituakin i sep theih ding, bang sem leng Pasian lungdam ding a, bang sem leng vantung gam nopsakna ngah ding cihte en tua planning i neih ding kul hi. Tua manin kong it ute naute, tuni in ah planning i neih kul a, suahtakna i ngahna i a manphatna i zat siam kul hi. Thadah cin bangmah i sep kei leh suahtakna i ngahna pen a mawkna hi ding hi. Tuni in ah thadah ci thei nawn lo ding. Kei pen a suakta hing. Kei i deihna bangin khantoh nading a sem thei pa hing, a sem thei nu hing. Hih khantoh nading in ah kei tawh kisai hi. Kei mahmah in ka sep kei leh, kei kiang mahmah pan ka kipat kei leh kuan hong kipatsak nawn ding hiam cih phawkin, eite in ah pumpi taksa cidam lungnuam a nuntak nading le kha nuntakna i ngah nading in ah Pasian deihna tawh kituakin zongin semin hanciam ni ci-in ah tuni hih Kawlgam i suahtakna a ngahna pawi i bawl kawm in ah eite khat ciat in zong a suakta takpi hi-in khantoh nading in ah i sep zawh nangin ah hanciam ciat ni. Tuni mahmah pan kipan in ah hanciamin sem pah ni. Tua hi kei leh ei pen a suakta nai lo hi ding hi hang cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah a suakta gam, a picing gam, a picing minam hi hang cih phawk in ah ei i suahtaknate zang siam ni. Tua bang i zat siam theih nangin ah a kisam thupha hehpihnate hih Missa biakpiakna sungah Pa Pasian tungah ngen khawm ni.